Hola a todos y bienvenidos a Medita en HD. A lo largo de la historia, las tormentas han tenido una importancia significativa y una influencia en la energía espiritual de las personas, fungiendo como máximos símbolos del descanso, al impedir que la mayoría de las actividades al aire libre siguieran su curso, mientras que, al mismo tiempo, oscurecían el paisaje creando una atmósfera de tonos grises y sonidos suaves que invitaban a la gente a relajarse en sus hogares, purificando todo a su paso. El día de hoy tendremos una sesión de meditación relajante para dormir. Juntos nos sumergiremos en el poder transformador de las tormentas, mientras charlo para ti. Así que prepárate para relajarte, encontrar algo de paz y conocer un poco más sobre estos fascinantes fenómenos de la naturaleza. Comencemos, como ya es costumbre, con lo básico. Debes estar listo o lista en un lugar preferentemente oscuro, fresco y cómodo. Puedes estar sentado o recostado en la posición que prefieras. Una vez que estés listo, cierra los ojos y comienza a concentrarte en tu respiración. Iniciemos inhalando profundamente, llenando tus pulmones de aire fresco. Percibe ese característico aroma húmedo y limpio. Las gotas de lluvia impactando contra el suelo y las hojas de los árboles. Exhala lentamente, liberando todas las tensiones acumuladas y dejando que los imponentes truenos las disuelvan frente a ti. Permite que tu cuerpo se hunda en un estado de relajación total, sincronizándose con la tormenta. Repite este curso de inhalación y exhalación profundamente. Inhala, siente cómo el aire entra por la punta de tu nariz y llega hasta el estómago. Reténlo un poco y después déjalo salir. Siempre concentrado y enfocándote en el proceso de respiración. Inhala y exhala. Ahora, necesito que imagines que te encuentras caminando por un sendero boscoso, disfrutando la sensación de las gotas que caen suavemente sobre tu rostro y al mismo tiempo apreciando el paisaje brumoso provocado por el inicio de la tormenta. Sigues caminando y apenas puedes ver el camino que hay frente a ti, junto con algunos árboles a los costados. La niebla no te deja ver demasiado, pero aún así eres capaz de disfrutar el proceso en el que estás. A medida que el lloviznar se intensifica, sientes como la energía eléctrica en el aire carga el ambiente. Cada relámpago que ilumina el cielo te recuerda el poder de la naturaleza, invitándote con autoridad a resguardarte lo antes posible. Tú realmente no sabes por qué, pero decides dejar el sendero para adentrarte en el bosque. Guiado por tus instintos, bajas por una hermosa ladera, verde y pacífica que goza de las bondades del agua que cae mientras te protege de la misma. Has caminado ya por unos minutos y
estás a punto de desistir para volver al sendero. Resulta que encuentras lo que parece ser un cálido refugio a los pies de la montaña. Un lugar donde puedes protegerte y parar a descansar. Este lugar, este refugio, representa un espacio sagrado en tu interior, donde siempre puedes encontrar paz y tranquilidad, y puede tomar la forma que a ti más te plazca. Casi como por arte de magia, puede ser solo una cálida cueva o una hermosa cabaña con chimenea y sofá. Tú debes traer el refugio a la historia, pues se trata de un espacio en tu alma, dedicado a tu protección y tranquilidad. Sigue respirando y entra lentamente a él. Siente su calidez. Imagina con la mayor precisión posible los acabados de sus paredes, su atmósfera acogedora y su inherente amabilidad hacia ti. Ahora, desde la seguridad de tu refugio, observa nuevamente a la poderosa tormenta. Si bien hace solo un momento amenazaba con hacerte pasar un mal rato a la intemperie, en este instante se ha convertido en una compañera para tu descanso. Presta atención a su canto. Disfruta este momento de paz y recuerda que las adversidades que pensaste eran solamente oportunidades vistas desde la perspectiva equivocada. Todo aquello que nos atemorice pasará. Todo aquello que nos duela pasará, así como todo aquello que nos amenace. Siempre que dudes, podrás volver a tu refugio en tiempos de tormenta y sentir cómo con cada trueno y relámpago te vuelves más fuerte y resiliente, dándote cuenta de que tienes la capacidad de enfrentar cualquier adversidad con calma y determinación. Ahora te daré unos minutos para que disfrutes a solas el tiempo contigo mismo, la tormenta y, por supuesto, de tu refugio, en una simbiosis perfecta. Termina la historia. Deja que tu imaginación tome las riendas y goza el momento.
Ahora voy a pedirte que devuelvas tu atención a tu respiración. Lentamente. Respira. Poco a poco, vuelve a tomar el control de tu atención y permite que tu refugio se disuelva junto con la lluvia. Vuelve a tu cuerpo. Vuelve a tu habitación, completamente en calma. Respira. Inhala. Siente el aire entrar y déjalo ir. Poco a poco, comienza a mover la punta de tus dedos, tus manos, la punta de tus pies, tus tobillos. Sigue con piernas y brazos y acomódate lentamente para abrir tus ojos. Una vez que hayas terminado, ve a descansar. Ha sido un placer guiarte en esta meditación. Si te gusta mi contenido, no olvides suscribirte, compartir y dejar un comentario. Sin más por el momento, me despido, deseando que tengas la mejor de las vidas.